Kerakalan kanu kareng Kapampangan mababa no lawe king amanung sisuan o siwalang Kapampangan. Anya king mumunang pamikatagun, mismung i researcher a i Professor Hiroaki Kitano ning Aichi University ning bansang Japan ing binisita king lalawigan bang mamie kebaluan dikil king Kapampangan, napun keng Heroes Hall keng syudad ning San Fernando. So you have to have kind of realize your language is distinctive, it's distinct from other languages. It's different from Tagalog. King migit 10 banuang pamanigaral na kanung Professor Kitano, ikit nang ing amanung sisuan, baging apagmaragul ning balang Kapampangan. I just hope that the people here can recognize the beauty of the grammar of the Kapampangan language, and using the language is always nice. Speaking and using the language on an everyday basis is a very nice thing to do. Pampagising ya ini. Masanting yang pampagising kareng Kapampangan. Kailangan ya pang datang ing metung a expert na manibat pa king Japan, na asabi nang yang expert king Kapampangan. Makasadya neng mibalik i Professor Kitano king keyang bansa king a-15 ning bulan at mamasa yang pauli ning pamipulung a penimunan da, milwalas la kebaluan deng balang metung dikil king importansya ning pamangamit salitang Kapampangan. Mia Reyes, Patrol ning Pilipino.